Zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua lossis saum YouTube yom, zoo siab rau tau los ntsib peb sawv daws dua. Yuav rov qab los txhawb txhais kev npau suav rau peb mloog kev lom zem ua si dua na. Txawm hais tias kuv tsis txawj txhais raug li peb sawv daws lub siab nyiam los sawv daws zam lub txim rau kuv thiab na yom. Kuv tsuas yog txhais raws li qhov kuv paub thiab kuv ntseeg tau hauv kuv lub siab li ntawd xwb na yom. Es txawm tsis zoo thiab tsis raug peb sawv daws nyiam los sawv daws zam lub txim thiab thov sawv daws pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej na. Zaj npau suav kuv yuav txhais los ntawm no nws yog koj npau suav pom tsov caum koj li ntawd na yom. Peb npaj siab mloog tau na. Yog koj npau suav pom tsov caum koj txhais tau tias koj yuav tau ceev faj koj tus kheej na yom, thiab koj yuav tau ceev faj cov tib neeg nyob ze ze rau ntawm koj ib sab na yom. Koj tsis txhob qhib siab tag tag lossis tsis txhob qhia tag tag koj tej hauj lwm zoo los yog koj tej tswv yim zoo rau luag na. Koj tsis paub hais tias luag yuav rov tawm tuam ntuj rau koj lossis hais tias yuav ntxeev siab rau koj thaum twg koj twb tsis paub na yom. Xws li hais tias tej phooj ywg zoo tab sis luag tsuas yog hais tias lam ua zoo rau yus xwb, yus twb tsis paub rau hauv luag lub siab xyov luag tseem yuav ua li cas rau yus los yus kuj tsis paub na. Es yus ceev faj yus tus kheej thiab yus tsis txhob hais tag tag yus tej kev zoo lossis hais tias txhob qhia tag tag yus lub tswv yim zoo, yus tej yam hauj lwm zoo rau luag na. Tsam luag yuav rov tawm tuam ntuj lossis luag yuav ntxeev siab li cas rau yus los twb muaj na yom. Yog koj qhia rau luag paub tag lawm ces luag coj mus siv rau luag lawm ces luag yuav tsis pab rau koj tom qab los twb yog li ntawd thiab yom. Es koj ceev faj koj tus kheej na. Cov tib neeg nyob ze ze rau ntawm yus ib sab mas yus kuj tsis paub luag lub siab, luag xav ua zoo rau yus los ib qho los yog luag lam ua zoo muaj mus dib rau yus thiab xwb na. Es yus ceev faj yus tus kheej kom zoo zoo xwb. Ho qhov kuv txhais los ntawm no ces nws tsuas yog ib qho me me li no xwb yom, zaj npau suav ntawm no na. Zaj npau suav kuv txhais nws tsuas los xaus li no thiab kuv txhais raws li qhov kuv paub xwb na. Peb ua tib neeg nyob ces nyias muaj nyias ib qho kev paub los yog kev ntseeg nyob rau ntawm nyias tus kheej na yom. Kuv tsuas yog hais raws li qhov kuv ntseeg thiab kuv paub los rau ntawm kuv tus kheej xwb na. Thov daws zam lub txim rau kuv thiab yom. Txawm hais tias hais tsis tau raug nej sawv daws lub siab los nej sawv daws txhob xav li cas na. Ho yog hais tias cov ho hais tias mloog tau raug koj lub siab lawm no los pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej na yom. Thiab ho xav mloog kuv txhais npau suav thiab no los mus qhib nyob rau kuv tshooj YouTube na. Kuv yuav muaj ntau ntau txoj npau suav yom, txhais los mus rau ntau ntau tus tsiaj lossis hais tias ntau ntau qhov na. Zoo siab rau los ntsib nej li no xwb na yom, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj os na.